Ya, kita cobain Pombantrin. Ini kebetulan yang 250, biasanya 150. 125. Nah, itu kita kasih minumannya sedikit. Nah, ini hasilnya. Cacing pada berkeluaran. Nah. Cacingnya banyak. Jadi emang burung nih cacingan. Sekali-kali perlu dikasih obat cacing biar rajin bumi. Ini ya teman-teman ya, kita kasih sedikit. Nah tuh airnya jadi kayak extra jos. Mantap pokoknya.